masuak, masuak sakali lagi. Jadi, jan sampai ndak masuak. Oke ko? Ha, tu. Oke. Baliak. Tu. Oke. Ko napa payungnyo ko, ko? Tu. Oke. Ha. Oke. Ha. Ha, tu. Tu. Oke. Ha, tu. Ha. Jadi itu tulisan itu mambuka. Oke, ko pahamnyo mambuka. Oke, tu, tu. Ha. Oke, ko. Kalau di harimau ko napa payungnyo ko. Oke. Ha. Jadi nyo nan diambiaknyo tu. Paham? Ndak buliah lapeh tu dah. Kalau lapeh tu, ha, tu. Oke, tarik masuak. Ah, tu. Oke. Pukul. Tu. Ha. Ih. Apa yang tadi tu? Oke. Tu. Tu. Ha. Ha. Jadi sifatnyo mambuka nyo. Oke, ko mambuka. Ha. Oke. Ha. Ha, tu. Sip. Kan itu, ha. Oke, ha. Paham? Tu, oke. Tu. Ha. Oke. Jadi, ha, tu santiang. Ha, tu. Tarik. Pukul tarik. Ha, tu jan lagi peluang. Tu, ha, tu. Jadi harus mulai terbuka. Pokoknyo, ha, oke, sip. Ha. Ha, tu. Oke, tu, ha, tu. Ko masuak ko. Ha. Sip. Ha. Ha. Nah, itu sini. Ha. Sip. Ha. Ha, tu. Ha. Jadi, main rapik tu. Ha. Ko. Paham? Cukup.